Joto no phai kaham Khupo 24 digital media channel nai ye tongnai rao no. Tini tangkra sal, Monday, tini ni bo sal wo Mono Monpui road no Bogro Mohon Para hing ye keha tong ou. Aro Mono Monpui road Bogro Mohon Para wo takhu Pradip Kumar Reang, akhe se bini mpha ni mmung khebu Kolomjoi Reang. Tini ni bo phuaing ni 8 AM ni jora wo brao ni nouh kham ye thanng mi. Abo nouh kham ye thanng thing yo nouhkhong ni manoi khunoi rikang chumkam rangkhou poicha abo rao pho no khauha pho mairuh ya khe ye nouhkhong ni manoi rao pho no mungha pho mairuh ya khe ye kham ye thaphla chapai ye thanng ha. Akhe se brao asuh kosto khe ye brao juga ye rang tuisa ye toingmo, cash khe ye brao tuisa ye toingmo ma 70,000 rang pho no abo nouh kham thing yo khamkle soing ye thanng ha. Akhe se taoh khe taoh wo khe brao nouhbu khampai ye thanng ha. Tongthai cháthai zaga kroi khe ye brao thuthai zaga porjonto kroi khe ye ong ye tong ou. Nai ye nai lera di takhu rao. Takhu Pradip Kumar Reang ni tini ni bo phuaing ni jora wo bini nouh kham ye thaphla chapai ye thanng ha. Abo ni bsing yo taoh wo ni jora wo khe brao ni thing yo rangkhou poicha pho no khauha pho kroi khe ye ong ye thanngmo ni baoh wo joto khaphang ni takhu mkhu rao screen wo ri ye toingmo account number wo je yakchuhmo sning joto nangkhruhlai mai khe ham nai. Takhu Pradip Kumar Reang no tini yo brao nouh kham ye thanngmo ni baoh ye yakpha rangkhou ha pho kroi, akhe se tongthai cháthai thuthai zaga pho kroi khe ong ye thanngmo ni baoh wo. Bekhe so kham thanng poila wo nung, abo bekhe khamsa thanng khe abo ni somoi yo nung bro tong, abo sa sa. Phuaing yo khe jang aphi aro no alu baja yang chare ni hing ye karai yo thao lu sing temi khe mui pho no khuisi slah ya khou. Khe jang chá ri nai bai kha ha, jang spon le kuai ri phi nai, khe jang dugai manoi ri phi nai kha ha, mui to nai phi nai kha, khe jang dugai manoi ri tong sni, karai khe hor maislah tong ha. Maislah tong khe abo no are khe sisi ya khe abo mai muisung nouh ni ang hor khe ni hing ye, bo mimi khouh bukcha rao kma rao toingmo tong phi ou. Abo pho no khamsa khe koi nouhkhong to ha se ma ba, nouhkhong pho sirpulin ja se yamchi khe ruti. Khe ma nouhkhong maisa khe, telempa ongtham se ha abo watoi bthai klái di khe klái thanng khe ang bo askasa baihkhouh phai bo mai ya. Nouh kchama ja ong thanng mi khe jang nouh buskang baihkhouh phai nai bo ongphi ya. O jang mai muisung nouh di baihkhouh thanng bo mai phi ya khe thanng khe jang jang kchama ja wo. Khe tong khe abo no mangsi yag ye, ajang dalam di no rikih ye baihkhouh ni baihkhouh phuh khe abo thapha. O se bisi ba khor ong khe thanngmo ba, yakoung ho slái mairuh thanng ha, ong khe ang pho no kha gling glang khe thanng ye ongkhrouh rao mi hing ye, aro chini loge loge gari bo tui lu thaihnaima gari phai ye, tui rao lu thaih yag no hospital wo tui phaih phi sa ha brao bai. Fire service pho thanng aro? Ma? Fire service pho thanng? Aro pho phai phi ou brao abo, abo le to khamtui khamthaoh, tui khamthaoh tui pho brao khe souhphai slah tha, kau no khe o hor khe tor tha pho le souhphai lai ya khon brao. Tre le chrai khnai rao le ma ma ong ya le tre le. Aphi rao le so yag ye maha ma ong ya kho brao khe phathar wo thong slah pai ha tui tong tong pai ni. Phuaing ni bsa ni jora rao wo? Phuaing ni 8ta somoi rao se ong nai. Manoi le tma tma mai se hala khan thing le? Manoi le jang bo pusa asao rao, ong khe se rang khe bo koskam bai saphom tokri wan di. Poicha khe bo sing hni sanga, joma wo aini thing tongmo bai, aini bsai thing tongmo bai khe ye khamjao na koi. Sing sari. Abo asuh khamphi jao khe tre manoi kola document pho kham ha, ang khe kola thaiba, chamthotma kikli rao, chuthai ri rao, muha kroi kha khe khampai thanng sa. Ang jora le nang no phai nai phainai rao le tong de tong je NGO ni jati ni samung tang tongnai ba MLA rao abo dei ma rao le phai de nai phai nang no? Nai phai ya kho te je taoh rao hospital wo no phaimo rao no ha. Hing khe je taoh wo dopha ni samung tang tongnai chini Bru ni sini pho no gbangma tongpai ou NGO rao pho, hing khe jati ni khasa ye samung tang tongnai party ni dei pho no juda juda tong ou, brao no le tma kau kcheh mchu? Akoi nangkhruhmung. Sa le ha nouh kroi ja ba. Nouh mai mchu jao na, askasa tang bu lamai ya gori ong jang baoh ye. Khe aphi khrouhtham tong jao, lekha pora bini bo khe phimai ya kho. Ar ya kho thuthu khe tui no aro YTC rao pho dukan ri ye tongjamo ba. Waiha rao, chá rao sasu kol pha tongmo dei khe kham thanng ja khe, sale kroi ba askasa buktui mai sale chá phi ja ni. Taoh pho no askasa nouhthai pho no kroi le phi ja kho aro mani mung phi thanng tongmo pho. Ha nouh kroi berai phai di, tong phai di, akha no tong ja, abo no dukan ri tongmo. Bodei khe kham thanng khe askasa buktui tongnai buktui chánai pho si ang tharam sa ha. Mairung mai kha bo kroi khe tang hospital kláiphimo pho phai mai phima chi ya kho. Kha bo kroi kha khe ye kha pai thanng jam. Sang khe nini mung khe? Mainouh Rung. Mainouh Rung. Acha, tini yo nang je nouh khamo hingmo le buktui zaga kham klái? Bo abo khe Molung Molpui, waiting shed, shed bo. Aboro chung khe stand la ye, stand khe ye, abo no thaokhlai ye chung khe aro tong ye, dogai sasu manoi kisa ye chung khe khalai tong. Hor maimo le buktui ni hor bahcha ye bsa tai na kham? Hor maimo khe thahpha nching yo se blanket, bini klau blanket brekhe khamsa tha, abo se line burchuh se si ou. Khe hor maimo khe jepho blanket nching yo khamsa ye, ri brung ba aro se, aro se chung chu, aro se chá ou, khe joto kutai pusa pho aro se tong ou, khe blanket rao kma rao pho joto, chumuri pho aro se tong ou ba. Hing khe, hor kut mai sa ya, abdi khe kham ye thanng ha. Bsa tai na klái kham le? Abo khe time so le 8ta. Phuaing ni tini? Tini phuaing ni 8ta. Khe aro manoi le tma tma mai sing ha la, aro khamsoimo le? Manoi le bangma no mai sing ha, tu mairang, nota, tini cooker, abo khe blanket, voucher, document, khe se poicha, poicha pho no mai sing ha, poicha khe. Poicha le bsa mai sing? Cash pasoma wang khe tongmo 70,000. Abo kai ni burchung khe yo bung, bini khe yo wang khe ye ang yaphai ye tongmo bini bag bai khe ye abo khe waising ye tongmo, abo no, no khamsing ye abo khe ye ong ye thanng ha. Hing khe abro wo, gunda ri, ri khe jepho ri sat asto khan, khe tre pusa aso abdima rao chapal rao kma rao abdima rao da rao, hing khe cooker rao, khe kola, hing khe se bo chá mthung ye, chá mthung ye lusing ye. Dugan manoi? Dugan manoi so le mai sing ya nung tong. Dugan manoi khe jang, chung sumo khe bo stand tuikhlai ye, sumo je abo chini suthai ri khe rang khe poicha je abo mai singmo, abo khe no, jang dugan manoi so le matang khe no lar mai ha, abo le matang lok no khampai ha. Samo te sa lai tongmo, abo lok no khampai no. Tong kroi no. Acha, Monu Moipur road ni waiting shed tongma wo aro dogan riyagmo no kham mi. Acha, hing khe nini mung khe? Aini mung khe Pradip Kumar. Hing khe nini broi ni mung khe? Aini broi ni mung khe Mainouh Rung Reang. Nang khrouhsi ka aro nouhkhong le? Chung masa ba, panch jon ka chung. Khe brouh le maha maha tre pho do tong de bo ni khui ye spo spo mai sing? Brouh le mai sing le taoh wo je aini broi keha no mai sing ou. Tre aphi ha rao no le chung, skaoh ye no phut ye phathar wo. Buktui zaga wo khamsing de na, kham de klái na, nang de klái? Abo khe bung baihkhouh ni mphuh wo, baihkhouh ye khaih ni mphuh wo hor jepho, hor slahmo anta so khe aini burchouh khe sa ou. Aini burchouh bai samo ni mote khe bung khe bodei khe sa ou. Aphi aro le maha ya, abo no tong ou. Bo keha, abo keha, khe keha khe aro tong ou. Khe abo te abo porti le aini burchouh no sung khe bukti bsing yo, hor maisa thanng aini burchouh se bung se sing ou ba, bung se mai mi sung tong ou, ang khe jang phathar wo. Tong ou loge loge, aro sam no pal no tong ou, bung khe nouhsing yo, chung khe bo jang dogan yo, ang khe dogan yo, asuh ye ang khe manoi phai ye. Askasa abo khe kham ye hor, chung sa ye abo khe ye. Gas bai de? Thahpha.